What's up guys, ketemu lagi dengan saya Arya. Tapi sebelumnya tekan tombol subscribe dan bunyikan loncengnya biar makin seru. Jika kalian suka dengan video ini, tekan like, kemudian share ke media sosial kalian biar channel ini bisa berkembang. Oke guys, sekarang waktunya kita unboxing lagi. Kali ini kita akan unboxing mainan edukasi. Jadi ini sangat menarik. Seperti apa mainannya? Yuk kita bareng-bareng untuk membukanya. Wow, keren guys. Ternyata ini adalah mainan robot solar cell. Jadi ini adalah 4-in-1 solar robot transforming. Nah ini untuk anak-anak. Jadi ini untuk 8 tahun guys. Jadi anak-anak yang usianya 8 tahun boleh mainan ini. Nah ini keren juga ini. Ada macam-macam ini kayaknya ini. Jadi di dalamnya ini bisa jadi 4 buah mainan. Seperti apa? Nah, di sini ada dinosaurus, ada robot, ada mobil drill, ada kumbang coy. Keren. Ini pakai mesin solar cell ini coy. Ayo kita buka sekarang. Pasti penasaran semua kan? Kita buka nih. Kira-kira isinya apa aja ya guys. Oke, kita buka pelan-pelan. Iya. Oh, ada plastiknya guys. Dalam plastiknya. Oh, ini jadi isinya part-part atau bagian-bagian yang nanti kita gabung-gabungkan coy. Nah, di dalam plastik ini isinya apa aja? Kita lihat. Ini adalah bagian dari badan-badan mainannya. Mainan dinosaurus, mainan robot, mainan kumbang. Nah kalau yang ini bagian dalamnya untuk mesin-mesinnya guys. Jadi bagian-bagian dari mesin-mesinnya yang bisa nanti kita gabung-gabungkan. Menarik bukan? Kemudian ini untuk solar cell-nya. Dan ini tuh mesinnya guys. Jadi solar cell ini tuh jika kena sinar matahari dia mengeluarkan listrik guys. Jadi bagian yang paling penting di sini guys. Nanti yang bisa gerakin semuanya di sini. Nah ini buku panduannya guys. Kalau mau ngerakit ini, mau gabung-gabungin biar jadi mainan yang keren, kalian harus melihat dari buku ini. Siap nggak kalian? Pasti bisa lah. Masa nggak bisa? Ini gampang banget guys. Sekian video unboxingnya. Jika pengen belajar ngerakit, nanti lihat aja tutorialnya di tayangan selanjutnya. Tetap di channel Arya Art.